Site. Oo. Ayan o, malilim. Kaya talagang magte-tent ka lang, no? Kaya okay lang may, na tent lang kasi puro puno. Ayan o. Maganda siya. Oo. Meron pa yan doon. Ayun doon, no? Meron pa doon sa dulo. Yan. Dito yung sa Wawa Dam. Camping site. Yan. Yan yung ilog. Ganda rito kasi presko.